Estoy realizando la auscultación cardíaca en este oso de peluche, simulando que es una persona. Lo primero es ubicar la línea media. Tocaré lo que es el foco cardíaco, el foco aórtico, que se ubica en el segundo espacio intercostal. Haré de cuenta que es en esta parte, siempre basándome con mi dedo en la línea, ubicando pues la línea media. Simularé que es aquí. Lo tocaré. Después, en el mismo segundo espacio intercostal, auscultaré el foco pulmonar con mi línea media en el mismo espacio intercostal, pero del lado izquierdo. Abajo de este mismo foco auscultaré el foco aórtico, que se encuentra debajo de este mismo. Y por debajo de este se encuentra el foco tricuspideo. Listo, ¿ya terminaron? Y en el quinto espacio intercostal Finalizar con una indicación. ubicaremos lo que es el foco Lo que tenían mitral. que tener antes de que finalizara esta clase, la